Bout bosór óiye, nizor zindigir háyatottú koumolla thaim dite dite fúrai felaiyó. Faribó buli thari, fariyum buli thari, ettefak ói faribó buli thari. Ebbái ar ebbái loi mocuwara gorí hotábattá loi gom lagi. Hona faijjum ne mili zaigói, bout konfarens, bout de asé social media mazé group ókkol banai, bout de asé zagar mazé boi, bout óila gorí óre de asé arna bani, uikká bani, ikká bani, kucíce kucíc, kucíce kucíc goittí goittí montor de asé notija ekku dhoilla same, ek dhoilla notija, honó forok nai. De asé foór mazé andárottú neli no farór. Honikka neli no fare. Añára yó to, añáttu de en gura umor mazé 2012 ttú loi táila 2026. Ho bosór ói giyói goi zindigir háyatottú. Koumor babote sinta bábana gorán mazé, murubbi bábbaindór loi discussion gorán mazé. Montor honó kessú ekkán de na koumolla kamiyab óiye, na nizor personally de asé, ham horos, honó ekkánor mazé de asé, nize honókka onora beci bák kamiyab ói no fare. Kessú de asé haskabar loikká loikká loi nize kamiyab óile óiye. Noóile honó mikkáttú donation faite aiyóre de asé turamura kessú zurai faille faijje. Montor koumor iktiyar, koumor interest, koumor zoruriyatore honikka furai di no faror, no faijje. Military bonibolla zetará saiye, tará yó de asé báñgasura. Tóile inor notija ki? Inor masail ki? Inor de asé zoruriyat ki? Kiyólla de asé endilla óiye de? Manúic to gom. Ezon loi ezon loi hotá hoile hondilla bála, hondilla gom lage, ador lage. Montor de asé hamor mazé, tawajjutor mazé lami kela no fare. To in beggín bajetor zoriya, bajet. Bajet sára koum, tolob sára koum, voluntary koum, zar boitta tattú fet asé, duniya iyanor mazé hospital zaile thiañ diya fore, bazar goitte thiañ diya fore, gór bára thiañ diya fore, tel bára thiañ diya fore, gari bára thiañ diya fore, gór baile hosta asé, mane Id, Kurban, zakat, en goribor halotor mazé koum, koum gori de asé azadi loiba. Azadi mana nai. De asé, for example, onorare zaga ekkán dilam, 10 square meter, 20 square meter, 1000 square meter, 5000 square meter zaga ekkán faiyó. Te zaga iyanor mazé de asé yala manúic asé, onorattú edún manúic asé. Manúic, lak lak manúic asé, montor lak lak manúic in beggín loi zaiyóre iyan mazé ham gorai dile, honikkare na tolob di faille, na tarare hána di faille cúndoijja gorí, na tarare mal samana guna, mal samana atura tatura ki lager, tractor lager, bout dhoilla machine ókkol lager, lowa haça forer, un gora forer, in gora forer, kessú aní di no faille, áte thénge de asé kuthá gún banaito hoile, onora zin Burj Khalifa dekór, zin niki onora de asé boro boro lamba lamba kuthá dekór, áte thénge banaito saile onora banaito sodde endilla ói duwa. Áte thénge beggúnore bola zuri, ó bái, ettefak ói zaigói, en gora foribo, añárattú mili zaga foribo, añárattú utar loi fight gora foribo, añárattú building kuthá iyan bana foribo, ói. Toi kuribálla kessú nai. Atura baijja bolle zoloi roda nizor áte maribálla sod diri, zoloi nizor áte gúca mari mari golaibálla sod duwa. Bout bosór ói giyé bái en. Toi hé hísabe kamiyab no diri. Hé hísabe kamiyab no diri. Toi bajet ore de asé cúndoijja guri ore de asé internationally de asé mani mozbutor sáte de asé hoilla guri ore de asé dec ókkole de asé sovereignty banaiye, hukumot banaiye, bajet banaiye, hondilla guri bajet uggwá sodka zariya házar házar bosór foijjonto fán táke. Hé system loi bajet hodún laibo, hodún bajet mace mace nelaibolla. 40 million dollar mace hon koi din beci gura thiañ, uggwá koumolla, 30 million thiañ, 10-20 házar, 30 házar maincóre hamola rakón hodin, uggwá koumolla ekkán zagalla beci hom. Zehón ekkán gurattú gura dec sógoi, gurattú gura diya sógoi. Héçe fulic rakíle, military rakíle, department rakíle, uin rakíle, hodún thiañ. Yala bana aññí honó Arkanore control gorí felaito, azad gorí felaibolla hotá iín hoiddé no. Nizor hók faibolla, right faibolla, right mana nai. Right faibolla capabilities táa foribó, gór ekkánor mazé gúm zaibolla gór yían banai fara foribó. Nizottú kessú táa foribó. Oinno zone aiyóre banai nodibó. Héndilla Mogottú yó beci asé, taráttu tarár gór bana forer noni, taráttu tarár hók faa foribó, marar lare gorér. Borma military loi, Rohingya loi, beggín loi, yían mazé. Bajet dali, thiañ dali, mace mace hodún nela forer. Toi bade na zaga kobza gorí bade zaga ókkolottu tiya nele fare, tiya nele, hás kabar nele, resources nele. Toi fola sátottú beggúnottu dase dheng gorí, wain gorí, dhali, endilla añárar Rohingyar military, Rohingyar jamaat, Rohingyar siyasotdar, ARU, Brok, Arna, aró zedún asé. Fottí decóttu endilla gorí mili Arkanottú dase samaje samaje tiya tuli 2000 million, 3000 million dollar tiya. Mane 2000 gó maincé dile ódda 2000 million ói zagói, million or dóre. Ebbe 2000 million no do na. 1 lak, 1 lak or dóre zaile ódda dase 2 million, 2000 million foóñsito hodún lage. Endilla campaign bodda gorí bade ibattú na tuñí hás kabar gorí koumolla koumor name rakí nize mori zaile nizor fuziyainde no faban, maincé no faban. Te endilla gorí héntu dase tolob ó zaibo, héntu dase hás kabar ó óibo, tolob íba zaite hás kabar uggúa no táibo na, hás kabarottú na tiya íba aiyédde 40 million, 30 million. Te héntu na aste aste baribó diri, aste aste baribó diri. Kessú zuron no diyo báiyain, háli, háli gorár mazé kessú no bóre, háli gorá in, gorá háli tái zagói. Háli goráre furai, uggúa gorá uggúa furai faille ar uggúa gorá furai fare de. Gorá uggúa furai no faro, tuñí ar uggúa kengóri furaiba? Endilla odúa. Agottú e gorá gorí bade na bis zai fariba, sis zai fariba. Agottú homot 5000, 10,000, 20,000 manúic, mane tolob diya ettefak ói fare diri. Tarár feto solibo, tarár family solibo, taráre malo samana diya foribo, kuthá yián banaibolla. Hotá hoibolla, negotiate goríbolla, tender aníbolla, dhakottu maincór loi hotá hoibolla, ín beggín asé báiyain. Toi hísafe budget sára kamiyabi nái, budget sára relationship nái, budget sára ettefaki nái, budget sára dase tuñí 40,000, 1 lak manúic, 3 lak maincóre ekku hamor mazé rakí no fariba, ekku maincór mazé rakí no fariba. Tuáñrar bútore hoijja ói zaibo, tuáñrar bútore fosad ói zaibo, interest fari zaibo, interest dase blown up ói zaibo goi. Tóile na budget tákile to ena tuñí Mogor bútottu manúic kini fariba. Parliament or mazé folana ibá uthíle gom no lager añáttu, folanare tiya diyóre folanare tuli di. Añí nize uthí no fari dine ar zonore tuli di. Endilla fare diri. Budget loire kálai fare diri, regional issue, international issue. Te bade dase 2000 million, 3000 million óile, 2000 million bóde óile azkal region or mazé oinno koum loi taalluk rakí fariba, government ókkol loi dase ham gorí fariba. En Moge gorér, Moge ei gorí faredde, budget or zoriya gorí faredde ri, budget or zoriya, control or zoriya. Te ete dase áte tenge lamiyóre dase kessú sára gorí faredde no. Te bánga bonduk udun átot diba. Udun AAt gola diba, udun Bormar military gola diba, udun ARSU, udun ARSA, udun uikka, udun ikka. Beggín nakamiyabir bútottu báiyain murubbiyain, in nakamiyabir bútottu. Time waste goron, buijjó né, zindigir hayat luksan goron. Istigfar foron aró behétor óibo, istigfar goron. Istigfar fori fori mori zongói, duniya iyan or mazé aró behétor óibo. Ezonore ezonore buzáite agottú tiyar budget teyar gorí felogói. Baade ena buzái fariba, hoiba de yián solibo de, rosibo de. Koumor bútore, koumor budget loi, koumore solai fariba de. Kanunor sáte, mane, kanunor sáte, law r sáte. Endilla gorí di fare de maincóre muntu aní. Te baade na fare de. Zetará niki dhoóñr ókkol asó, onora tin lama foribo, te baade onora koumore tiyag gorai di fare. Nizottú hono tiya iba lage de no, nizottú hono tiya iba loi ham gora fore de no. Koumottú gora fore dua, koumottú lage de. Tuáñr koum zetukkún fane duror maze zaite no fare, te tuáñr koum kamiyab no óibo. Te tuñí hontú koumore kamiyab gorí dódde. Hodún hodún tiya doijjat félai diya foijje, górot félai diya foijje, Bangladecor hukumotore dórai diya foijje. Solor haijja, zomin, tiya, foicá, beggín luksan. Beggín luksanor bútore. Ziyán zorurot koumottú ettefak óiyoré bung banon, dase farar mosolaré solon, foicá ori diyoré, goribore son, endilla dase yatimore son, ekena guccire son, farar dháke farare son, ín goríyoré dase kamiyabir rastar maze foóñsi no fare to. Mosjid loi haçahaçi, mosjidor maze haçahaçi. Biya cádir mosola 40 bosór ói, dase mela faindor torfóttu ki diba? Homot tuáñr ziyór óile do, ikká tóile aigiyó, age hádiya solto. Yala ziyóre dibolla hikká aigiyó, endilla endilla maze loti loti, bas, sai samana loti loti, garit aigiyó, motorsaikilot aigiyó, tiyañt aigiyó, cúnat aigiyó. Añáttu edún cúna dile tuáñrattu edún cúna diya foribó, íkka táigiyoi. Te ín beggín de asé baade nas gana natto, ín beggín de asé alim ulamaye zani baade ín háram jaiz nái. Natto gana gon, ucca goron, montor hín solata accíl. Tó maraiyó híyantu dóra 46 bosór, 45 bosór, ikká 1980 ttu dóra sóna maraiyó de asé, híyantu dóra bicí háti dóro mara, dóro fira, Rohingyattu háiyo buijjó. Kiyólla hár ekka dattú sailé, siyasi mazé sailé, foóñsa wala, dón wala, uzun asé, ekkuwar mazé manúic uggúa muntu diyóre de asé, ó, ibá jihad goittó sar, ítararé uçé lamai diyóre, kessú sára, fáça bonduk noóile de asé, gasór bonduk diyóre, maijja zoloi diyóre, áte zoloi ín maraba fani diya. Te yían mazé de asé jozbadi wala manúic, azadi loibolla nojuwan fuain, alim, háfez, maistor, awam golile, te yala éçe tolob di no faille, éçe foóñsa di no faille, éçe hána borabor, kúra borabor beggín aní di no faille, te sur gorgói, dhahañti gorgói, cúna utaró gorór mazé edún asé, eén gorgói, oón gorgói. Hín loiyóre hotodin gorí, hotodin zai faribó, mumikká kamiyab ói faribó. Ar noóile yaba bisi, yaba tiañ. Hínot asé, faida óile faida gorí feler. Te Rohingya ta kessú nái. Endilla duppa. Hínottú basi aníbolla, te añárattú endilla imam laibo, zendilla niki Imam Abu Hanifar, zendilla héndilla imam laibo. Hákikotoré, saccairoré de asé mani nizor foran zailé udda, yíanor mazé hákikotot táke. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Hambal, ítara hondilla imam, héndilla imam ela só na. Añára baade de oinno dec ókkolor mazé só. Edún sunnir bútore edún dec asé, ér bútore udda só. De asé ziyán zaibolla honikka tiyar nái, hókkan hoibolla honikka tiyar nái. Uçé Gazar mazé marer de yíanolla buli hodún manúic Allaré no sini baade, nobiré cúndor gorí no zani baade, insaniyotoré bana insanot marer de gura fain marer buli hoi. Bazaror mazé zaiyóre guzorer, rastar mazé zai guzorer, ziyán zargói, hamottú felai der. Tará Allaré hoidde no fari. Bana ekkena gorí suke hane fúner de yían loi. Toi Allaré sini eto boro boro ulama. Kemor mazé de asé ziyán mana gora forer, mana gorí no faror. Noóile udún lalsir mazé, noóile udúne jaiz dibolla cer tuwon. Ín beggínor mazé de asé, eçé honó cer nái. Zodi kissú óise Imam Abu Hanifare folo goille, ar de asé Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore folo goille, Ali al Baitore folo goille, de asé endilla sahaba ekramore, Rashidunore folo goille. Tóile sóiyi ekkán for. Don sompotti beggín hári giyói. Kemor mazé de asé 40 ti kol, 20 ti kol, 50 ti kol dóre. Biya, cádi, uán, mela, beggín gorór. Nizor zominolla koum tiyai mili óre de asé international standard mutabek, noóile Amerikar hukumotoré dóri, noóile Saudi Arabor hukumotoré dóri, noóile endilla de asé Kuwait asé, Pakistan asé, gom gom dec ókkol asé, noóile Iran asé, noóile bout dec asé, Europe asé, onekkánore dóri, Africa thaim mazé dec asé, dóri óre budget héçe, bank system udda héntu gorí fare. Hé, ibar protection system udda, ítara dec loi óre government loi gorí fare. Zodi ki leadership e saile, zodi ki company ókkole saile, zodi ki Rohingya koumor organization base duniyar mazé añgore de tara saile, te de asé uggwá generate income de asé ki buli hoile, óbolla, komibolla kam mudda zu. Tiyar ói faitto. Yá hín honikka goribo de dahá yó no zar. Honikka ite aibo de yó dahá no zar. Te beggín ettefak óiyore, sulluk óiyore, mabala yíanor uore mudda diyore, de asé nizor koumore salaibálla, power of balance Arkanor mazé rakíbálla. Te de asé military bonile zedún de asé nizor icca loiyore, nizor koumolla tiyaibálla sar, tarar átor mazé mal samana coriyot mutabek, de asé zeén niki giya mutabek, Baitul Molor system mutabek, Zendilla tolob fai beggíne. Héndilla sur goittó de faça no foré fán. Dhañti goittó de faça no foré fán. Hánalla goru sur goittó de faça no foré fán. Ín age báfi ore dase hamore guri za uri tuñí bilding ukká da hé duror mazé banaibolla it diyo né, itor cúndor zai guri doro óiye né, tuáñr dase zin lowa bainno structure goijjó, structure doro óiye né, ín no sai. Matár uore ai fori no zaibo goi né bilding yián. Ó murubbi báiyain, hotát búl óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.